Give me that. Give me that. And way down we go, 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 go. And way down we go, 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 go. So way down we go, go down. Yeah, but for the folk who my heart, do you dare to look them right in the eyes? Yeah. Oh, 'cause they will run you down, down to the door. Yeah, someday we'll run you down, down till you fall. Oh, and they will run you down, down till you go. Yeah, till you can't grow no more. And way down we go, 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 go. Oh, way down we go, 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 go. Say, way down we go. Ooh, way down we go. I can't stop now. I've come this far. The road, it's falling. I'm into the light, stretching out to the head. I don't know who he is, but I feel he's good. But I feel he's good. Open the gate, holding the light. I've opened the gate in my head. Hey, you dragonfly, I can be your butterfly. Hey, hey, listen up. We can make the rain stop. I know, I know, I know how you feel. I know, I know, I know what you Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, apa. Ámin, ámin. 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 Apa, bir pátiya ber balalarǵa. Pátiya berip jiberiń, deymen. Atabek, men pátiya berip jiber, deymen. Yaq, yaq. Ha, ayta beriń. Ómir jasarıńız uzaq bolar, toylar toyǵa ulaspay, dáwletiń basıńnan aspay. Mına jerlaslarǵa Alla taala taǵı qazılarıńız oń bolar. Baxıtlarıńız kelgey, dáwletlerińiz kelgey, hájetlerińiz kelgey, Allayım. Ómir jaslarıńız uzaq bolay. Jotqanda jolıńız bolay, Qıdır ata joldasıńız bolay, 40 jerden áylegey, jılıńız kelgey. Doslarıńız kóp bolay, dáwletińiz mol bolay, dushpanıńız kóp bolay, mártebeńiz bálent bolay. Meni sizler sıylasańız, sizlerdi Quday sıylaǵay. Eń usı toydıń eń aldınǵı shańaraqlarınıń biri bolǵay dep tileklerimmen. Ámin. Baxıtlı bolǵay, ósken, óngenshe. Kettik onda. Kettik. Yaqshı. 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 Oń bolsın, aman bolıń, yaqshı. Yaqshı, apa, biz de kettik onda. I was tryna get my money up. I was tryna get my money up. I'm still tryna get my money up. I'm still tryna get my money up. I was tryna get my money up. I was tryna get my money up. I'm still tryna get my money up. I'm still tryna get my money up. I just need a spark in my life like a smoke. I just wanna ride in a roof with my pros. I just wanna feel the sun and its light. I just wanna feel how it feels to be bright. I just wanna live my life on the ropes. My money's always tight, but I'm tired of being broke. I can't even feed the ones I love. I can't even laugh 'cause my life is a joke. But now you wanna roam in a room full of bands in it. The bank keeps calling, tryna get in it. They blowing on my phone, now my phone's heated. They tryna find my money, but my money's hidden. In my blood, in my soul, in my genes. There's none in my pockets, baby, it's all in my genes. Don't leave me on seen, 'cause you'll see me on the scene. Just wait till you see my fucking face on the screen. I promise we gon' eat all the meals that we missed. Slept with an empty stomach just to feed my dreams. I really don't care if I die in my sleep. I'll still be able to live on my dreams. I'm living with no fear and I'm breaking all the rules. Drinking all the booze and I'm feeling kinda loose. My money's still tight, but it's cool for now. 'Cause I still keep a smile even when I'm feeling down. Even when I'm down, there's no one around. King of my sorrow, feel like Shawty in my town. And I got a bulletproof soul. So give me shots, shots, shots like the snake with the 20. 'Cause I'm crazy, yeah. I know how you feel me. 'Cause I love that woman. Know you want me, you need me. 'Cause I'm crazy, yeah. I know how you feel me. 'Cause I love that woman. Know you want me, you need me. 'Cause I'm crazy, yeah. toyımızdı baslaymız. Úsh, eki, bir. Orınbek Nuratdinov. O, ne degen shapalaq, aǵayin! Áwelembar, assalawma áleykum, áziz, qádirli qonaqlar. Wa áleykum assalam deseńiz, sizlerdi, álbette, bizlerge qol shapalaqlarıńız jetedi, aǵayinler. Muhabbat toy bul, ázizim, tıńla, insan balasınıń ıǵbalı shında. Ráhát lázzettiń bári bar bunda. Álem gózzallıǵın boyına jıyǵan toyımızda bolıń, qádirli miyman. Assalawma áleykum! Assalawma áleykum! Kewli iymanǵa, úyi miymanǵa tolı, kewli taza, mehri dárya insanlar. Assalawma áleykum, kópti kórgen jas úlken hám de jas úlkendi húrmet etken jası kishi zamanlaslar. Minekey, búgin tariyxı bay, topıraǵı hasıl, baxıtlı insanlar mámleketi bolǵan quyashlı Qaraqalpaqstanımızday ullı elatta, qaraqalpaq elatınıń bes qalasınıń biri bolǵan tariyxıy qalalardan biri Qońırat qalasında búgin Elmuratovlar shańaraǵında, yaǵnıy marhum Saǵıy aǵamızdıń shańaraǵında kópten kútilgen ullı toy, aǵayinler. Óytkeni shańaraqtıń iyesi Tazagúl apamız hám atalıq, hám analıq parızın ótep, ulı perzenti Seńnen Asqar tawlı Atabekti úylendirip, eldi, xalıqtı, tuwǵan-tuwısqandı, dos-yarandı qalamızda jaylasqan usınday payızlı restoranlardan biri Karvansaray restoranınıń payızlı dasturxanlarınıń basına sizlerdey jaqsı insanlardı jıynap, búgin jaqsı insanlar toy baslap atır, aǵayin. Al, Tazagúl apamnıń toyları oń bolsın! Qosılıp atırǵan jaslarımız Atabek hám de Dilshoda zamanımızdıń eń baxıtlı kelin-kúyewleriniń biri bolǵay. Sizlerdi kóp kúttirmeymiz, 2 minut waqıtlarımızdı ajıratıp, óz ornımızdan turıp, ájayıp qol shapalaqlardı urıp, keshemizdiń baxıtlı jasları, toyımızdıń sebepshileri, siz benen bizdi usınday payızlı restoranda diydarlasıwımızǵa sebepshi bolıp atırǵan baxıtlı jaslar ózleriniń ómirinde bir márte bolatuǵın baxıt toyların ózleriniń eń quwanıshlı máwritlerinde orınlarımızdan turıp, aǵayinler, stolǵa turǵanlar. Jası 70-ten ótpegen, qolında kishkentay dúmpesi joq qonaqlar turamız. Kórip turmın ǵoy men bárin, bárin kórip turmın. Mınanıń arasında kimler otırıptı, ar jaǵında kim otır, bárin kórip turman. Jası 70-ten ótpegen, qolında kishkentay dúmpesi joq qonaqlar turamız. Endi shapalaqtı uramız, aǵayin. Opa! Shapalaqqa dawıs qosamız! Молодцы! Al, usınday jaqsı настроение menen kútip alıń keshemizdiń patshası hám de malikası Atabek, Dilshoda! Raxmet. Keshemizdiń baxıtlı jaslarına taǵı da duw qol shapalaq. Raxmet, bárshe qonaqlarǵa minnetdarmız. Óz orınlarımızǵa otırıp, jayǵasıp alsaq boladı, áziz toy miymanları. Baslanadı, qutlı bolsın toy menen, sazı menen shıraylı ǵo toy degen. Qonaq keler hár biri bir oy menen, qızıq bolar biziń Qońıratımnıń toyları. Áziz toy miymanları, Elmuratovlar shańaraǵına Karavansaray restoranına xosh kelipsizler. Jaqsı otırıp, jaqsı dem alıńlar. Allah taalamızdıń bizge inam etilgen búgingi nazı-nematları aldıńızda tatıwlı tayın turıptı. Bárshelerińizge jaǵımlı ishtey as bolsın, jaqsı otırıp, jaqsı dem alıńlar. Usınday jaqsı niyet toylar hár bir shańaraqqa jumıslı bolǵay, aǵayinler. Ulları ósip, er júrek bolatuǵın, qızları ósip, eljirep turatuǵın, peyli altın, júzi jarqın, toy dep kelgen qásiyetli xalqım, bársheńiz búgin Atabek hám de Dilshoda kelinniń baxıt toyına xosh kelipsizler. Elge el qosılsa, eldiń dáwleti, deydi dana xalqımız. Mine, búgin elimizge jáne bir usınday shańaraq qosılıp atır. Ilayım, qosılıp atırǵan jaslar bir ómirge baxıtlı bolǵay. Húrmetli jurtbasshımız aytadı, kishkene shańaraqtıń baxtı, bul úlken mámlekettiń baxtı, deydi. Ilayım, kóterip atırǵan shańaraqlarıńız, Atabek, Dilshoda kelin, bekkem biyik shańaraqlardıń biri bolǵay. Elimizge, respublikamızǵa, Qońırat qalasına úlgi beretuǵın baxıtlı, qúdiretli, ırısqı-nesiybeli, mol dáwletli zamanımızdıń baxıtlı kelin-kúyewleriniń biri bolǵaysızlar. Usınday jaqsı tilekler menen jaslar toyın dawam ettirsek, qonaqlarǵa jańa ruxsat berip edik, otırıp jayǵasıp alıń, aǵayinler, dep. Biraq ele otıra almay atırmız. Azǵana tınıshlana almay atırmız, iya? Toy ózimizdiki endi. Stol joq deydi, aldıńdaǵı ne anaw, aǵa? Kórpeshe me aldında turǵan? Otırshı soǵan. Ortaǵa búgingi toyımızdı shıraylı etip ashıp bereyin dep turǵan jaslarımızdıń jası úlkenlerin, qala berse, ata-anaların shaqırayıq, búgingi dúbirli toyımızdı shıraylı etip ashıp bersin. Ortaǵa toy iyesi Tazagúl apamızdı, Tazagúl apamızdıń jası úlkenleri bar, Allamurat atamızdı, Shuxrat aǵamızdı, Boran aǵamız, Paraxat aǵamızdı, mamaları Atabektiń Lala mamamız, Baǵdagúl apamızdı, quda tárepten shańaraqtıń qudası, qudaǵayı Aral aǵamız benen Seregúl apamızdı, Aral aǵamız benen Seregúl apamızdıń jası úlkenleri. Tak, jası úlkenleri Qudaybergen atamız bar, Azat atamız, Ádil atamız, Qudaybergen atamız bar, Sánem apamızdı, Zuxra apamızdı, jaslardıń murındıq ata-anaları Saǵındıq, Aygúllerdi ortaǵa úlken húrmet, izzet, maestro ájayıp namalar astında mirát etip qalamız, aǵayin. Toy sizlerge oń bolsın. Toy sizlerge oń bolsın, toylap kelgen aǵayin. Sizlerdey aǵayin turǵanda, men de dáryaday bolayın. Xosh keldiń, qonaǵım, sapa kelipseń, dep, eki shańaraqtıń jası úlken aǵaları tileklerimizdi baslaw aldında turıptı, aǵayinler. Men ortaǵa úlken húrmet-izzet penen biziń shańaraqtıń jası úlkenleri Allamurat atamız benen Shuxrat aǵamızdı, Boran atamızdı, Paraxat aǵamızdı hám de quda tárepten Ádil atamız benen Qudaybergen atamızdı bir qádem jaqınlawların ótinish qılǵan bolar edim. Keliń, atalar. O, saw bolıń. Bir qatarǵa turıp alsaq, mına qarasam. Al, xosh keldiń, qonaǵım, sapa kelipseń, dep, eki shańaraqtıń jası úlken aǵaları tileklerimizdi baslaydı. Toylar oń bolsın, atalar, toylar toylarǵa ulassın. Tazagúl apamnıń shańaraǵına ul-qızlarıńızǵa bir jaqsı tilek penen toyımızdı ashıp berseńiz. Jası úlkenimiz qaysı? Kim baslaydı? Atabek balam, búgingi jaqsı toylarıńız oń bolsın, qudam. Baxıtlı bolıń, ómir kórsın. Ol aldımızda aman-saw júrip, kelistirgen. Júre berińizler. Bunnan bizlerdiń aldımızda aman bolıp, ne istegen maqsetlerge oynap kelip júrgensiz. Hám bul waqıt meniń aldımda oynap kelip júr. Júre berińizler. Aman bolıń, saw bolıń. Quday baxıt tileymen sizlerge, baxıtlı bolıń. Húrmetli aǵayinler, minekey, búgin marhum joramız Taqıydıń shańaraǵında yaqshı quwanıshlı kúnler bolıp atır. Minekey, balalarımız baxıtlı semyalı bolsın. Búgin toy berip atır, Quday buyırsa, xalıq jıynalıp, yaqshı tilekler kelip atır. Tilekler yaqshı kúnlerge jıynala bersin. Balalarımız baxıtlı bolsın, ónip óssin. Ne deymiz? Hámmeńizge usı kelip otırǵan aǵayinlerimiz, semyalarında yaqshı kúnler, yaqshı toylar bolsın. Baxıt tileymen balalarıma. Atabek, toylarıńız oń bolsın, Qudayım, búgin shańaraqtı sıylap berip otır, oǵan saǵınamız. Hámmeńizge Qudayım toylar oń bolsın. Ruslan. Toylar toylarǵa ulasa bersin. Qudayım hámmemiz úyimizde usınday yaqshı shańaraqlarda toylarǵa bara bereyik. Jáne bir márte assalawma áleykum. Keshki mına toyǵa jıynalǵan qonaqlar, miymanlar, mına soń mına bizlerdi mına tanıstırıp atqan eki jas ǵoy, eki jas baxıtlı bolsın. Sol ata-anasınıń aldında úbirli-shúbirli, sol baxıtlı semya bolsın. Ne deymiz, sol mına kórgenimiz toy bolsın, jegenimiz qoy bolsın degendey. Mına sol hámmemiz mına sol eki jasqa tilep atqan sol baxıt kúni menen tilep atqan sol baxıtımız bolsın, baxıtlı bolsın eki jas. Basqa ne deymiz? Baxıtlı bolsın eki jas. Raxmet. Aǵalarımızdıń tilekleri qabıl bolsın degenler bir qol shapalaq. Jas úlken aǵalarımızdıń aytqan hár bir jaqsı tilekleri Alla dárgayında qabıl bolǵay. Toylar toylarǵa ulassın. Endi ortaǵa apalardı jiberesizler. Biziń shańaraqtıń jas úlken apaları bar. Ortaǵa biziń Lala mamamızdı, Baǵdagúl apamızdı, quda tárepten Sánem qudaǵay apamız, Zuhra apamızdı jiberseńiz, tileklerin tıńlasaq, kele qoyıń. Quda menen qudaǵay birge aytadı, apa, sizlerge bergen waqıtları náwbetti kelip tileklerińizdi ayta berseńiz, ótinish. Azǵana jaqınlaysız, apalar. Toy sizlerge oń bolsın, toylap kelgen aǵayin, sizlerdey aǵayin turǵanda bizler de dáryaday bolayıq. Al, xosh keldińiz, apalar, toylar toylarǵa ulassın. Tileklerdi jaslarımızǵa, Tazagúl apamızdıń shańaraǵına jollap qoysańız boladı. Kim baslaydı? Húrmetli aǵayinlerge, quda-qudaǵaylar, minekey, balamızdıń, qızımızdıń, kúyew balamızdıń baxıt toyı bolıp atır. Toyları oń bolsın, Qudayım baxıtlı bolsın, ómir-ómir qatardıń aldı bolsın, uzaq ómir, densawlıq tileymen. Ata-anasınıń aldında saw-salamat bolsın. Ata-anası onıń aldında saw-salamat bolsın. Qudayım, yaqshı kúnler kóp bolsın, mazmunlı kúnler kóp bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, húrmetli quda-qudaǵaylar, aǵayinler. Minekey, eki jas sebepker óz-ara quwanıshlı kúnlerge jıynalıp otırsıńlar. Qudaǵay, toyıńız qutlı bolsın. Endi mına ballarıńnıń aldında aman bol. Hám azamat, hám jańa áyel ornına júgirip atırsıń ǵoy. Usı ballarıń seniń júgirgenińe baǵıtayınday perzent bolsın. Usı ballarıńnıń jamanlıǵın kórmey, endigi jaǵında qudanıń kórmegen qızıǵın ózińiz kórip júre beriń. Atabek, Dilnaz, baxıtlı bolıńlar. Birewiń ay bolıp, birewiń kún bolıp, ortalarıńızda juldızlarıńız kóbeyip, usı mına anańızdıń júzin jerge qaratpaytınday perzent bolıńlar. Sol barlıq aǵayinge de toy juǵıslı bolsın, kórgenlerińiz toy bolıp, quwanıshlı kúnlerden baslarıńız shıqpay júre berińler. Búgin Aqtábek balamız benen mına kelinimizdiń baxıt toyı boldı. Toylarıńız oń bolsın, baxıtlı bolıń, úbirli-shúbirli bolıń. Eki jaqqa teńdey xızmetińiz buyırıp júre beriń. Hámme waqıt yaqshı kúnlerde sóytip júre bereyik. Baxıtlı bolıń, balam. Saw bolıńlar. Qırıqtıń biri Qıdır deydi dana xalqımız. Bir tilek qabıl bolmasa, bir tilek qabıl boladı eken. Jas úlken apalarımızdıń aytıp atqanı hár bir jaqsı tilekleri Allah dárgayında qabıl bolǵay dep, taǵı da xoshamet, qol shapalaqlarǵa ozaqlarına. Raxmet. Endi ortaǵa toydıń iyesi Tazagúl apamız, qudası Aral aǵa hám de qudaǵayı Seregúl apanı shaqırǵım kelip tur. Kele ǵoy. Qudanı alıp tura qoyıń, eki qudaǵay ortaǵa kel. Aral aǵa, kel. Saw bolıń. Endi, áziz toy miymanları, kimlerdur endi kelip atır, kimlerdur kirip shıǵıp atır. Toy baslanǵannan keyin orınlarda otırıw shárt, baslamaǵansha. Házir, biraq ta sizlerdi bir eki minut orınlarıńızdan turǵızǵım kelip turıptı. Mine, usımanda biziń Tazagúl apamnıń janında turıp, ul-qızların qutlıqlaw tilegi menen toydı ashıp beretuǵın insan aramızda joq. Marhum ákemiz, Saǵıy ákemizdi bir yadqa alayıq dep turmız. Minekey, qızlardıń ótinishi boyınsha bir ornımızdan, eger qıynalmaytın bolsańız, 2 minut waqıtlarıńızdı ajıratıp, ákemizdiń ruwxlarına, ya, ornımızdan turıp. Ayaqtaǵılar esite almay atqan joq, meniń dawısım barmay atqan shıǵar. Qasındaǵılar menen sáwbet bolıp atqan soń. Altın sóz sonnan baslanar, birdey kózge taslanar. Marhum ákemiz, Saǵıy ákemizdi eslesek, eriksiz kózge jas alar. Allahtıń boldı pármanı, iyninde bar edi ǵoy dármanı. Jańa jettim degende, orınlanbay kete qoydı-aw ishindegi ármanı. Ulım, qızım degende, ulım, qızım degende, bul dúnya oǵan tar edi. Úylendirsem ullarımdı, uzatsam qızlarımdı degen ármanı bar edi. Búgin bári yad bolǵay, ruwxları shad bolǵay. Marhum ákemiz, Saǵıy ákemizdiń barǵan jeri, jatqan jeri jánnetten bolıp, iymanı joldası bolıp, iymanı salamat bolıp, ilayım qábirleri Quran ayatları menen nurlanıp turǵay, izinde qalǵan urpaqları sizlerdey, tuwısqanları, dosları, jaqınları aman bolǵay, aǵayinler. Raxmet, aǵayinler, otırıp jayǵassaq boladı. Endi ólmektiń izinen ólmek joq deydi. Allahtıń isi, biz bir ájiz bendemiz, aǵayin, Allahtıń pármanı. Endi, aǵayinler, kewillerdi túsirmeń, toylar bárshege oń bolsın. Iz-ayaqları tek ǵana usınday toylar bolsın, aǵayinler. Biziń Tazagúl apa ul-qızlardıń qızıqların sol ómirińizdiń aqırına deyin bir shıraylı kóriw sizge nesip qılǵay, apa. Aqlıq, shawlıq, quwlıqlardıń qızıqların kóriw nesip qılǵay. Aǵamnıń jasların sizge qosıp bergen bolǵay, Allah taala. Al, tileklerdi toydıń iyeleri baslaydı onda. Toydıń iyesi hám de shańaraqtıń qudası menen qudaǵayı baslaydı, aǵayinler. Sol bayaǵı ǵabır-ǵubır baslandı endi deyseń, e? Ay, saw bol. Tórdegiler otırıp alıń shaqqan. Ullı bolsań basıńnan, ullı bolsań basıńnan dáwletiń shashıp turar. Qızlı bolsań jánnettiń esigi ashıp turar. Ulıń seniń urpaǵıńnıń turaǵı, qızıń seniń jánnetińniń shıraǵı deydi. Biri ul úylendirip, biri qızların uzatıp, usınday quda tamır tuwısqan bolıp, ortaǵa altın kópirlerin qurıp atırǵan biziń toydıń iyeleri bar. Al, toy iyeleri qutlı bolsın. Áwelim bar Tazagúl apamızǵa oń bolsın toylar. Aral aǵa, tórden alıp atqan ornıńız qutlı bolǵay. Kúyew 100 jıllıq, quda 1000 jıllıq qatnasıqlarıńız máńgilik bolsın, Seregúl apa. Al, tileklerdi baslaymız ul-qızlarǵa. Odan soń, Tazagúl apa, sizdiń shańaraqtı sıylap kelgen bárshe-bárshe aǵayinlerge bir tilek aytasız. Ózińiz baslaysız ba? Ájaǵam baslaydı. Ha? Marhamat. Bizlerdiń Atabek, toyları oń bolsın, baxıtlı bolsın, ata-ana aldında júre ber. Oń bolsın jáne. Aǵayin tuwǵanlar, mine, Atabek balamızdıń toyları qutlı bolǵay, ómirleri uzaq bolǵay. Kelinim menen, Dilshada menen Atabek Qudayım baxıtlı bolǵaysızlar. Uzaq bolǵay. Sol sizlerdiń aldıńızda aman bolǵay, Qudayım. Assalawma áleykum, qonaqlar, toylar oń bolsın. Atabek balam, Dilshada qızım, baxıtlı bolıń, aldıńızda aman bolıń. Bizlerdi baxıtlı bolıń. Qol shapalaqqa arzıydı jaqsı tilekler boldı. Raxmet, ata-analarımızdan aytılǵan hámme jaqsı tilekleri Alla dárgayında qabıl bolǵay. Ózi hár bir ata-ana perzenti bolǵannan soń, sol perzentiniń baxtın, kamalın kóriwdi niyet qıladı. Áne, usınday niyetke búgin miyassar bolıp atırǵan húrmetli ata-analarımızdı shın júrekten qutlıqlaymız. Ilayım, quwanıshıńız máńgilik bolǵay, ul-qızlardıń xızmetleri eki shańaraqqa teńdey bolǵay. Sawlıq tileymiz. Al, biziń qaraqalpaqtıń dástúri bar. Jaslarǵa qosımsha murındıq ata, murındıq ana saylaymız. Biziń Tazagúl apa óziniń ul-qızların isenip, Saǵındıq kókem menen Aygúlge tapsırıp atır. Saǵındıq qayda? Murındıq apa, kúyewiń qayda? Ózińiz kesh kelesizler. Ещё. Qoydı ǵoy, maqul emes. Sizlerge emes, men aytıp atırman. Aynalayın, aynalayın, xosh kelipsiz. Sizler kesh qalmadıńız, bizler sál ertelew baslap qoydıq endi. Keshirim bolsa. Saǵındıq tawıńızshı, Saǵındıq murındıq atası qayda? Aygúl, jaqınlaysız, murındıq apa. Kel. Siz tilek aytpaysız ba? Birinshisi bolıp turǵanı kórinip turıptı mınalardıń. Birinshi murındıq bala. Dımıs ta joq ǵoy biziń Saǵındıqta. Kel ǵoy. Ekinshisi deydi. Turmaysız ba endi usı jerde? Kel, taǵı da, kel. Al, qıdırıp awıl-aymaqtı murındıq ata-ana saylaptı. Jaslardıń murındıq atası, anası tileklerdi baslaydı. Taǵı da qol shappatlawlar, aǵayin. Saǵındıq, kel. Aygúl, ul-qızlar qutlı bolsın, izi kóbeysin. Svet joq eken. Shamalı keltirgen. Aldı, mına, minip tura beriń, aǵa. Húrmetli xalayıq, assalawma áleykum. Mına, men balam menen qızım toyına kelip otırǵan ekensiz. Toylar oń bolsın hámmege. Usı qızım menen balamnıń baxıt toyına kelip otırǵan ekenbiz. Hámme úyińizde jaqsı kúnlerimiz bolsın. Hámmeniń úyinde toy bolsın, arzaq kelsin, hámmeniń úyinde jaqsı kúnlerge barıp kele bereyik. Mına ortaǵa salınǵan altın kópirlerimiz qutlı bolsın. Hámiyshe usı eki jaqqa teńdey xızmetin berip júre bersin. Aldımızda aman bolsın Qudayım. Usılardıń hámiyshe jaqsı kúnlerin kórgeymiz. Aldımızda aman bolǵay. Baxıtlı bolıń. Áne, aytasıń ba? Bir házir aytasıń ǵoy, men baraman dep. Raxmet. Bir qol shapalaq bolsın murındıq ata-anasınıń tileklerine. Raxmet. Ózi, raxmet. Ózi Alla taalamız aytadı eken, kimde-kim jaqsı niyet etken, jaqsı tilek bildirgen bendemniń qolların bos qoyǵım kelmeydi, deydi eken óziniń hikmetlerinde Alla taalamız. Mine, jas úlkenler tárepten húrmet jetkizip, niyetlerińizdi bunnan da zıyada qılǵay. Elmuratovlar shańaraǵı, toy oń bolsın, aǵayinler. Elimiz, xalqımız, pútkil Qaraqalpaqstan Respublikası usınday quwanıshlı máwritlerdiń, toylardıń qushaǵında jasaw bárshelerimizge bir Allahtan nesip qılǵay. Elimiz tınısh, aspanımız ashıq, tek ǵana toy toylaytın zaman bolsın, qaraqalpaǵımnıń, qońıratımnıń toyları tawsılmaǵay. Kelin-kúyewler, Atabek, Dilshada, ózlerińiz kele qoyıń endi, ata-analar tárepke, ayaqları awırıytın shıǵar jas úlkenlerimiz bar. Ortaǵa maestro ájayıptıń astında, qonaqlarımızdıń duw-duw shapalaq astında, ey! Baslansın, baslansın, búgin toyıń baslansın. Baslansın, baslansın. Sálemler qabıl etesiz, Tazagúl apa. Búgin toyıń baslansın. Gúllerge asıqpaydı. Kelin-kúyew kirip keledi. Baxıt toyıń búgin baslansın. Ey, ul-qızlardı quwlaymız, marhamat. Sawǵalarımızdı tapsırıp qoyamız, Terekgúl apa. Baxıt toyıń búgin baslansın. Ey, baxıt toyıń búgin baslansın. Appaq kelin toyǵa keledi. Kúyew bala gúller beredi. Hey! Hey! Appaq kelin toyǵa keledi. Ey, kúyew bala gúller beredi. Házir kelin sálem beredi, ey. Búgin baxıt toyıń baslansın. Házir kelin sálem beredi. Búgin baxıt toyıń baslansın. Ey, búgin baxıt toyıń baslansın. Hey! Toylar múbárek bolsın! Áste qádem taslap keledi. Ata-anań baslap keledi. Áste qádem taslap keledi. Ey, ata-anań baslap keledi. Miymanxanalar. Bolǵan bolsa, qutlıqlap, ya, ul-qızlar. Seregúl apa, sawǵa bolsa aldırıp jiber, kelinlerden tapsırayıq. Tak, búgingi toyǵa arnayı pisirilgen mazalı toy taǵamı, tortlardı jaqınlatamız, restoran xızmettegi jigit-qızları. Seregúl apamnıń sawǵaları bar, ul-qızına altın saqıynaların tapsıradı Seregúl apa. Oǵan deyin tortlar kele beredi, maqul. Tamam, jaǵıp qoyıń birinshi lyustranı. Meniń balam. Oha. Tak. Atabek, tort jegizip kimnen baslaymız? Apam. Apam, anańız, ya? Boldı. Mamasınıń balasına bir shapalaq urasız, torttan dám tartısıp baslaydı. Ketti. Kelinińizden dawam ettiresiz. Mına qızdı ortadan alıń. Qanı. Operatorlarǵa kesent berip atırsızlar. Operator, súwretshilerge kesent berip atırsızlar. Ótinish, arqayın jumıs islesin. Maǵan bárin ápergeniń ushın. Izge. Izge, izge, izge. Ózimdi kótergeniń ushın. Joqtan bardı quraǵanıń ushın. Minnetdarman sizge, ákejan. Seniń hár bir jılaǵanıń ushın. Bul dúnyaǵa kelgeniń ushın. Meni dep qayǵırıp júrseń búgin. Minnetdarman sizge, anajan. Raxmet, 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 ákem, sizge raxmet. Raxmet, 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 anam, sizge raxmet. Raxmet, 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 ákem, sizge raxmet. Raxmet, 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 anam, sizge raxmet. O, Atabek, o zalda 200 adam bar shıǵar, bárine jegizip shıǵa almaysıń endi. Bolıp kele ǵoy. Murındıq ata-anań bar bu jaqta. Gúna bolsa keshirgeniń ushın, tek bizlerdi oylaǵanıń ushın, tek anamdı súygeniń ushın, minnetdarman sizge, ákejan. Jaman jolǵa túspegeniń ushın, hadal miynet islegeniń ushın, ákemdi jaqsı kórgeniń ushın, mıń raxmetler sizge, anajan. Raxmet. Tort alıp jiberiń, tort kelin kúyewge tawsılıp qaldı. Ótinish, alıp jiberesiz torttan. Eki ıdısqa. Biziń Atabek endi aq kókirek ol. Zalda mına jerde kim bar, bárine jegizip tasladı. Kel, Atabek, boldıń ba? Kim qap qoydı? Boldı, atań qap qoydı ma? Al, mına tort bereyik házir, mına restorannıń balaları, qızları. Stolǵa barıp otıra ǵoy, janlarım, ey. Bir tállik tort berip jibershi mına qızǵa. Kel, Atabek. Boldı ma? Kelin kúyew bir-birine mazalı tortlardan dám tatqızsa, sizler qaramay turasız, sizler qaramay turasız, oynap aytaman. Marhamat, kelin kúyew, shapalaq! Atabek, Dilshada, ómirińiz, shańaraǵıńız usı torttay shiyrin, mazalı, tatlı bolǵay. Estelik ushın súwretke túsip alamız ata-analarımız benen birgelikte. Xızmetińizde Kárwan saray restoranınıń súwretshi jigitleri, qala berse, búgingi toyıńızdı arnayı sıpatlı qılıp tásirge alıp atırǵan, qalamızda jaylasqan eń aldınǵı studiyalardan, professional studiyalardan biri Muradov Production studiyasınıń jigitleri hám siziń toyıńızda xızmette. Endi sizge aytaman. Sen neshe márte túsireseń? Raxmet. Kelin kúyewler stol tárepke. Tilek aytqan, búgingi toyımızdı shıraylı etip ashıp bergen, sawǵaların tapsırǵan húrmetli ata-analar, raxmet. Tilekler qabıl bolsın, ul-qızlar alǵısta aman bolǵay. Besik toylarda usı sostav turıp, bir tilek aytıw nesip qılǵay, Quday qálese. Otırıp jayǵassaq boladı, raxmet. Toyımız jalǵasadı. Tak, Atabektiń jorasınan bir jigit kerek maǵan. Atabek, kim shaqıramız? Atın ayt. Rasul. Rasul, kel. Rasul, shampan vinosın ashıp beresiń. Lenta baylanǵan ıdıslar bar, soǵan quyıp, shıraylı etip beresiz. Lenta qıyatuǵın kishkene qarındaslarımız keledi ortaǵa, qayshılar menen. Atabek, neshe sanaymız? Rasul, neshe sanaymız? 10, ketti. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, Davay, davay, jeti. Segiz. Oppa. Shayqama, shayqama, shayqama. Qayaqta jańaǵı qarındaslarımız? Usılar ma, usı qızlar ma? Qayaqta? Kele ǵoy. Taqpaq aytatuǵın qayshılar qayaqta? Qayshı, qayshı. Ne menen oynaysań? Qol menen oynaysań ba? Kel, tanısayıq. Jaqın turshı meniń qasıma, jaqın. Ol tarta berme, sen tur. Atıń kim? Ziyada. Kim? Ziyada. Ziyada deydi. Rahila. Rahila. Kel, biz bir aqılım bar. Qasıńızda shıqpay sıqıp alamız eken, naǵız. Atıń kim? Vay, vay, bılay júrip túsip qalǵan mınaw. Sen atıń kim? Ziyada. Áyem. Taqpaq bar ma? Kettik, taqpaq aytamız onda. Tazagúl apa, otıra ǵoyshı, al, otıra ǵoy. Aytasań ba? Kel. Atıń kim seniń? Shavkat. Shavkat eken. Arpa ishinde bir biyday deydi, usı jigitten baslaymız, yaqshı ma? Shavkattan. Sen keldiń be? Atıń kim? Dinara. Dinara, вопрос joq sende. Siz aytasız ba? Otırshı sonda, men sana ne tursın. Kettik, Shavkat. A, mına blokirovka túsip qaldı. Kettik. Nege shıqtıńız onda joq bolsa? Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman. Jeńgem menen ájaǵamnıń baxıt toyın ashaman. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman. Jeńgem bilen ájaǵamnıń baxıt toyın ashaman. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman. Ájaǵam menen jeńgemniń baxıt toyın ashaman. Bárińizdi bir adam úyretken be? Limon, limon deydiler, limondı hámme deydiler. Ákeme limondı speshkalar deydiler. O, Atabek, kishkentaylar biledi ǵoy sizlerdiń sevishkan ekenińizdi. Tak. Janım-aw, erkelep tur ǵoy mınaw, erkelep, ey. Ne aytqanın óziń túsindiń be, áne? Boldı, eń baslısı sol. Siz aytasız ba? Limon, limon deydiler, limondı hámme deydiler, jeńgem menen dayımdı sevishkalar deydiler. Boldı ma? Aytpay kerek tur ǵoy endi. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, jeńgem menen ájaǵamnıń baxıt toyın ashaman. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, jeńgem menen ájaǵamnıń baxıt toyın ashaman. Yadlap aldıńız jańa, ya? Bilmey turıp ediń, ya? Tak, qayshısı qayda endi? Bar ma? Berse, kim qıyadı? A, bul qıya ma? O, qıya ala ma ol? Jiber, maestro. Nazar apanıń basshılıǵında. Kettik. Al, mına bala ketti, davay, sizler. Júgir. Ayda. Biyshara kelinimdi tanımaytın sırttan kirip kelse, mına jerde точно súnnetler bolıp atır dep oylaydı endi. Alıń mına awızlarıńdı, úydi qulpırıp, besiktegi qundaqlardıń bárin alıp kelgenbiz ǵoy endi. Qalay toylaysız, men hayranman kishkentaylar menen. Tak, toyımız dawam etedi. Ortaǵa Seregúl apam menen Tazagúl apamdı shaqırayın. Ul-qızlarınıń sawǵası bar eken. Maestro. Seregúl apa. Seregúl apa-aw. Kelsey. Kel. Девушка, ana banner tárepke barsa sulıw shıǵadı. Bir báne sol zal tınısh boladı. Mına banner tárep túsip sulıw bolıp túsedi. Ortaǵa turıp túsip. Mine xabarlayıq pa? Ortaǵa keleyik. Dım ne basa-bas boladı. Atabek, sál jaqınlań, Dilshoda, sál jaqınlap turıń. Quda menen qurdastay bol, qudaǵay menen sırlastay bol, deydi Tazagúl apa, Seregúl apa. Ilayım, bir-birińizge sırlas, qudaǵay bolǵaysızlar. Podushka uslap turıńızshı ekewińiz. Turıń, áne. Sulıw bolıp tur ekewi, e? Boyları hám tep-teń ǵoy, ne? Eki qudaǵay aman bolsın. Men gúl tapsırayın dep edim ǵoy mamaǵa. Sizler bitta bir tınıshlanbasańız, men ne aytaman basqa? Mına stolǵa bilmeymen, qayaqtan bir qonaq keldi, Nókisten keldi ya Tashkentten keldi, hámmesi úyge barıp tikeyip turıp araq iship atırıptı. Jigitler, tanısıw keyninen boladı. Mınaw komsomolskiy qudalıq emes. Aw, yaqshı klassı bolsa. Otır ornıńa, davay, tez. Mına stoldan shıǵıp atır shawqımnıń bári. Jayǵas, jayǵas orınlarıńızǵa, bolmasa qasına otırıp alıń. Endi qaytıp toylaw degen dápter shıǵaramız jaqında, kitap. Kútá tınıshlanıp, bir zat aytayın dep atırǵan eken-aw. Biziń qońırat gáp joq, tamadaǵa, qosıqshıǵa, ártiske aqshanı ayamaydı. Biraq tıńlamaydı ǵoy. Kúyip-pisip qalasań ǵoy sonda. Tak, Seregúl apa. Ne aytıp kettim jańa men? Jeńgesi. Kelinniń atı kim, Seregúl apa? Baxıt, ornıńa otır. Ornıńa, ornıńa. Seregúl apa, Tazagúl apa, ul-qızlarıńızdıń sizlerge kishkentay toy sawǵası bar eken. Álbette, bul qamır ushın hám tátir, Tazagúl apa. Seregúl apa, biziń Atabek wáde berip atır. Quda qálese, hajǵa aparatuǵın, umraǵa aparatuǵın, mama-aw, kettik, dúnyanı kórsetemen degen perzentleri bolsın. Sonı tapsırayın dep edim, ruxsat pa? Boldı. Áziz toy miymanları, bul dúnyada bárshelerimizge eń áziz, eń qádirli bolǵan insanlar bul altın qursaq analarımız boladı, aǵayinler. Bizlerdi ózleriniń qursaǵında 9 ay kóterip, usı dúnyaǵa alıp kelip, aq juwıp, aq tarap, qatarımızdan kem qılmay ósirip, usınday ullı toylardı baslaǵan anajanlarımızǵa bir shapalaq bolmay ma? O, saqlama deysizler, ya? Óziniń anasın jaqsı kóretindey shapalaq urayıq, óziniń anasın. Anam awırmasın, 90-nan 100-den assın degenler qattıraq. Perzent ushın, perzent ushın janın bólisken ana sebep nege erissem, bul dúnyada jalǵız perishtem, baxtım ushın anam bar bolsın, baxtıńız ushın bárshelerińizdiń analarıńız aman bolǵay, aǵayinler. Allahtı sıyla, Allahtı sıyla, aldına barasań, anańdı sıyla, jánnetti tabasań, deydi dana xalqımız. Ilayım, ayaq astında jánnettiń gilti bolǵan anajanlarımız hesh qashan qartaymaǵay, aldımızda aman júre bergey. Endi biziń Tazagúl apam menen Seregúl apama soraw bar. Tazagúl apa, biziń Atabekti qashan dúnyaǵa keltirdiń? Jıl, ay, kún, saat. Al, ketti, al. Neshinshi jılı? 2002-jıl. 2002-jıl. Jılın taptıq. 4-dekabr, sanap, примерно. Hákiyki 12de tuwdım deydi, shapalaq, aǵayin. Xázirgi apa, qoy, tuwıp qaytayın, tańı shıqqay dep, ya, obedte ásten. Ay, saw bol. Seregúl apa, ayday dilshada qızdı qashan dúnyaǵa keltirdińiz? 2006-jıl. 27-aprel, Quda qálese, 19 jıl boladı. Aha, saat? 5te. Búgin kim Azanǵı, keshki? Tekserip alaman. Keshki. Sizler arqayın eken, birew obedte, birew keshte. Tak, neshe kilogramm bolıp tuwıldı Tazagúl apa biziń Atabek? Neshe kilogramm? 3 kilo 800 gramm. 3 kilo 800 gramm. Urdı ma? Tak, Dilshada kelin? 3 kilo 250. 250. Shapalaq prosto. Kórdińiz ba? Keshe bosanǵanday bári yadında turıptı. Men nege esletip atpan bul kúndi? Biziń Tazagúl apa menen Seregúl apa eki dúnyanıń ortasında turıp, mıń tolǵaq penen ayday Atabektey jigitti, ayday qız Dilshadanı dúnyaǵa keltirgen altın qursaq anası boladı, aǵayinler. Anajanlarımız aman bolǵay. Analarǵa qansha táriyp aytsaq az. Óytkeni biz kelin-kúyewge náwbetti bereyik, usı dúnyaǵa alıp kelgeni ushın minnetdarshılıq bildirip, kishkene gúldástelerin tapsırıp, kózlerinen súyip, analarınıń bir qattı qushaqlap qoysın, e, Atabek, Dilshada kelin. Maestro, muzıka. Qoyasań boldı appaq sútińdi. Shapalaq! Men talay buzdım uyqıńdı. Jıysamdaǵı saǵan aqıl-esim. Seniń ushın ele balaman, anam. Shámen gúllerin bersem qolıńa, dúnya shadlıqların jaysam jolıńa, óziń gúwa bolsań tabıslarıma, basıma taj qılıp júreyin, anam. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım anam. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım anam, qádirlim anam. Biz ushın juwırdıń, biz ushın kúydiń, ne baylıq tapsań da, biz ushın jıydıń. Biz ushın ózińdi shoqlarǵa urdıń. Sizge raxmet deymen, janajan anam. Nawqaslanıp qalsań, kewil xoshım joq. Úyimde shadlıqlar, quwanıshlar joq. Ákemniń júzinde nurlı diydar joq. Awırmań, anajan, jánnetim anam. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam. Raxmet. Saw bolıń, anajanlarımız aman bolǵay, dúnya turǵansha turǵay. Seregúl apa, Tazagúl apa, usı gúldástelerdi shıraylı bolıp ashılıp júre bergeysizler. Álemniń gúlleri ayaq astıńızda tógile bersin, anajanlar. Endi shaqırıwına shaqırdım, endi ózińiz bilip otıra beretin shıǵarsız ornıńızda. Kel dep aytıw qolaysız bolıp ketti, otıra almay. Kelin-kúyew qasıńız endi. Atabek, buyaǵına ótesiz. Áy, saw bolıń, janlarım, ey. Sol organiktiń kúshi ǵoy mınaw, kózdiń jası shıǵıp atqanı. Otıra ǵoy, janlarım, otıra ǵoy. Araq qursın, Gúlayım. Sawlıqqa ot tiydir. Otır, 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 otır. Kewildi bosatatın nárse ǵoy, atańa nálet. Tak. Mına biziń kúyew balaǵa soraw bar endi. O, seniń joralarıń ǵoy, ya? Kelinniń klası menen iship atqan. Házir qonaq kútip atıppız dep, házir довольный bolıp atır, biraq toydı buzıp atqannan xabarı joq ta olardıń. Toydı buzıp atqannan xabarı joq. Otırıp isheyik, otırayıq somanǵa, sıymasaq bılay shıǵayıq. Mına jaqqa otırayıq dep aytıp sharshadım уже, oń tárep молодцы вообще. Otıra almaymız bizler. Варикоз shıǵıp ketedi azanda ayaǵımızǵa. Aǵa, sol óziń sóytshi, bir zat qılshı. Tak, Atabek, yaqshı. Janıńızda turǵan aq kóylekte kim siz ushın? Al. Hayal. Hayalıń. Atı kim? Dilshada. Dilshada degen neshe hárip, neshe bukva? Sanap atır, bir, eki. Bes. Besew? Al. Jetew. E, jetew shıǵar. Qolın jiberip turasız, Atabektiń. Jeti qádem aldıǵa basasıń, Atabek. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti. Hayalıńa qara. Hayalıńa, tuwrısına. Al, mına qızıq boladı negizi ortada. Kúte, tıńlaysız ba? E, bol. Mına eki stol. Mına Atabektiń tuwısqanları, bu jaqta Dilshadanıń tuwısqanları. Al jiber, tandır shıqqayın. Al, al, quy. Quy. Aldıńız ba? Al, al jiber. Tak, jáne bir márte sorayın. Atabek, meniń tonımda juwap bershi, meniń dawısımda bir úylenip atqan jigitke uqsap. Довольный, настроение zor ǵoy, ya? Tak, kettik. Óziń toyıń ǵoy. Atabek, tuwrıńda turǵan aq kóylektegi sulıw kim? Meniń hayalım. Shapalaq! Meniń hayalım dep atır. Biziń Atabek úylendi ǵoy, esittińiz be? Tak, jaqsı kóremiz ba? Awa. Qorqamız ba? Yaq. Qorqpayman deydi. Tak, yaqshı. Atabek, jeti qádem basıp keldiń bu jaqqa. Endi jeti qádem menen hayalıńnıń qasına barıwıń kerek, ómirlik joldasıńnıń qasına. Biraq shárti bar. Dilshada degen atına hár bir hárip bukvasına bir teńew aytıp barasız. Teńew, teńew. Mısalı, D qanday edi? Domalaǵım, anawım, mınawım, qullası, sol. Kettik. Kestik. Otır, otır, otır. Tınısh. Tak, birinshisi D ǵoy sol. Domalaǵım. Jıqılsań, men ayttım ǵoy, bolmaydı. Basqasın ayt. D. Dúnyam. Dúnyam, shapalaq. Tak, I. Jolbarısım dep jiber. Jolbarısım. Al. Jolbarısım. Jolbarısım deydi. Sen jaman aytadı ekenseń, ya? Tak, L. Joq, qısıq, qısıq. Ózi aytadı. A, birew mine, ana birew. Otıra ǵoy, aǵa. Jaslar toyında bizlerge úlgi bolıwıńız kerek sizler. Jas úlkenlerdiń ahwalı mınaw mine. L. Láylim. Láylim. Sh. Shákárim. Oybay! Shákárim deydi ǵoy mınaw. Kelinshegiń be menen, e? O. O. O, o. Ólim, otır. Ózi aytadı. Ómirlik joldasım. Al, ayt, al, sonı aytqanın. D. Taǵı D bar eken. Dúnya. Bolmaydı, qayta-qayta. Al, basqasın ayt. D, dúnya. Jańa ayttım ǵoy, dúnya. Dáwletim. Dáwletim. A, sońǵısı. Ásálim. Ásálim, shapalaq. Atabek, Dilshada, ómirińizdiń aqırına deyin usınday mazalı sózlerdi bir-birińizge aytıp, hesh qashan sharshamaǵaysızlar. Dilshada kelin endi ózi úyde ayta beredi, qısındırmay-aq qoyayıq, al, kelindi. Orınlarǵa otırsaq boladı, kelin, kúyewler, maestro, ájayıp nawalar astında. Ortadan jıynay beresizler. Ámin. Al, kelin, kúyewler, arnawlı orınlarǵa otırıp, sizlerge jayılǵan muhabbat dástúrxanlarınan mirát etemiz. Jaqsı bolıp, jaqsı dem alıń. Jáne bir márte esletip ótemiz, aǵayinler, búgingi toyıńızda xızmette professional studiyalardan biri, qalamızda jaylasqan Muradov Production studiyasınıń jigitleri xızmette boladı. Áne, usı jigitler bir neshe minuttan soń tileklerdi arnawlı kamera, mikrofonlar menen stol basınan baslaydı. Hár stoldan bir yaki bir neshe qonaq jaqsı tileklerimizdi kelin-kúyewge aytıp, jollap, sawǵalar bolsa tapsırıp, estelik ushın súwretke túsip, qutılıp otırsańız boladı, aǵayin. Búgingi toyda kúyew bala Atabektiń iltimaslarına binaen tilekler ortada bolmaydı. Kelisip aldıq ǵoy, ya? tileklerdiń bárshesi stol basında. Bizde bolsa ájayıp sazlarǵa náwbetti bereyik. Saz benen sáwbetti yalǵan demeńler, Adam ata biná bolǵanlı bardur deydi dana xalqımız. Toyxanamızdıń ájayıp sazları bárshe qonaqlardıń atınan 30 minut antrakt diskoteka, odan soń sawǵalı oyınlardı baslaymız, aǵayin. Kettik, yoshamiz. Tilek aytqan jas úlkenlerdiń ata-analardıń atınan boladı, marhamat. Ovozing silkinib, ko'zlarni yoqib, mavj urib tovlanib, daryodek oqib. Ovozing silkinib, ko'zlarni yoqib, mavj urib tovlanib, daryodek oqib. Har lahza manga bir qo'shay boqib, har lahza manga bir qo'shay boqib. Erkalab, erkalab, nozlanib o'ynab, erkalab, erkalab, nozlanib o'ynab. Tur, qulay tur, go'zalim, tur o'yna, manga yoqqan o'yinlaring qo'yma. Tur, qulay tur, qulay tur, o'yna, manga yoqqan o'yinlaring qo'yma. 64-tegi húrmetli shamız, qánekey. Ey, aqsaqallardıń húrmetine marhamat. Bárshe 64-jıldaǵılarımızdı húrmet etemiz. Atabektiń tuwması Serjan Muxamedov. Сразу сразу, bir jaǵınan. Klasslas dostı Serjandı húrmetleymiz. А, ты что, не борец? Эй, ладно, тогда мы не будем. Эй, ты же прикольный самец. Лена шептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят промазал, ведь пахну как Айдахо. Лена шептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахо. Atabektiń aǵayini Rasuldı húrmetlep atırmız. Rasul, qonaq jıyın ushıńız, aǵayinlerdi húrmetlep. Ey, aslan! Yosh, yosh. Oynaǵan ayaq-qollar talmasın, dárt kórmesin. Ortanı keńnen ashıp alamız, orınlarǵa jayǵasıp alayıq. Bárshe qonaqlar óz orınlarımızǵa jayǵasamız. Sırtqa shıǵıp ketiwdi másláhát bermeymiz. Bizde sawǵalı oyınlar, bir-birinen qızıqlı viktorinalarımız bar. Házirshe orınlarǵa otırıp jayǵasıp alsaq, biziń Muradov Production tárepinen tayarlanǵan ájayıp kelin-kúyewlerimiz Atabek, Dilshodanıń muhabbat tariyxı, История любви, Love Storydi birgelikte tamashalaytın bolamız, aǵayinler. Odan aldın jayǵasıp alsańız, iltimas, ótinish. Orınlarǵa otırayıq. Demek, dıqqattıń bárshesin biz tárepte turǵan monitorǵa qaratasız. Keshemizdiń shahzadası hám de malikası Atabek, Dilshodanıń Love Storyın tamashalaymız. Marhamat. Muradov Production. Toyıń oń bolsın, baxıtlı bol, hesh kimnen kem bolma, jiyenim. Qudayım, oń bolsın toylarıń. Toyıń gúrlep ótip atırıptı ǵo. Baxıtlı bol, jiyen. Dilshada, toylarıńız qutlı bolsın. Baxıt tileymen sizlerge, baxıtlı bolıń. Dilshada kelinim, mına qurıp atqan semyańızǵa baxıt tileymen, baxıtlı bolıń. Xızmetińiz eki jaqqa teńdey berip, baxıtlı bolıp júre beriń. Ashpannıń berip atqan toyları oń bolsın, Qudayım. Mına Atabek penen Dilshada baxıtlı bolǵay, Qudayım. Endigi jıl alla toylar keliw násip etkey, hámmeniń de toyı bolǵay. Mına jeńgem berip atqan toyları oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın. Ónip ósip, jeńgem aldında más bolıp oynap kúlip júre bersin, jeńgejan. Atabek, Dilshada, baxıtlı bolıń. Qudayım xızmetlerińiz eki jaqqa teńdey bolsın. Dayımnıń kórmegen qızıqların jeńgem kórip júre bergey. Hámmeniń úyine barsaq, jaqsı kúnlerge barayıq. Mına Atabek menen kelin baxıtlı bolsın, xızmeti eki jaqqa teńdey bolsın. Aldıńızda oynap kúlip júre bersin. Bıyıl yalla toyına kelsek, keyingi jıl alla toyına keleyik. Bawırım Atabek, kelinim Dilshada, sizlerge baxıt tileymen, baxıtlı bolıń. Búgin yalla toyıńızǵa kelgen bolsaq, endigi jıl alla toyıńızǵa keleyin. Baxıtlı bolıń, janım. Atabek, ájaǵajanım, sizlerge baxıt tileymen, baxıtlı bolıńlar. Baxıttıń bazarında, Allanıń nazarında bolǵaysız. Jeńgem menen baxıtlı ómir súrgeysiz. Baldızım, mına toylarıń qutlı bolsın. Usı baxıttıń bárin saǵan tileymen. Baxıtlı bolıp júre berińder. Bárimizde osınday toy kóp bolsın. Saw bol. Ájaǵa, jeńge, sizlerge baxıt tileymen, baxıtlı bolıń, baxıttıń nazarında, Allanıń nazarında bolǵaysız. Baxıtlı bolıń hámiyshe. Áne, berip atırǵan toylar oń bolsın, ázizler. Qollarıńız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Qudayım, endigi jılda álle toyǵa keleyik. Oń bolsın toylar. Aǵayinim Atabek, qurdasım Dilshada, sizlerge baxıt tileymen, baxıtlı bolıń. Bes qalań meniń menen semyalarıń bir bolıp júre beriń. Qudayım xızmetińizdi eki jaqqa teńdey buyırıp, xızmetińizdi Alla eki jaqqa Alladay teń buyırıp júre bersin. Ne deymen, baxıt tileymen, baxıtlı bolıń. Baxıttıń ishinde hámme zat, basqa zat bar deydi. Jora, главный, baxıt tileymen, baxıtlı bol, boldı. Basqa zattı. Búgin klasımızdıń qızınıń toyı bolıp atırıptı endi. Ne deymiz, ekewi baxıtlı bolsın. Bizlerdiń birinshi toyımız endi bolsın. Qızıq bolıp atır. Toylar baxıtlı bola bersin. Ata, jora, baxıtlı bolǵaysań. Qurdas penen baxıtlı bol, baxıttıń bári bar. Kesek toylarǵa kele bereyik, jora. Baxıtlı bol, jora. Bratan, baxıtlı bol, baxıt tileymen. Baxıtlı bol. Atabek, jora, qurdas penen baxıtlı bol. Ata-anań aldında oynap kúlip júre ber. Ne deymiz? Qońıratta menemen degen semyalardıń biri bolıp júre ber. Baxıt tileymen, baxıtlı bol. Qurdas penen baxıtlı bol, ne qılaymız? Baxıttıń aldında, Allanıń aldında júre bergeyseń oynap kúlip, ata-anańnıń aldında baxıtlı xızmet islep júre bergeysizler. Ne qıl deymiz? Baxıtlı bol, jora, aman bol aldımızda. Atabek, jora, tuwısqan, baxıtlı bol. Mına qurdas penen úbirli-shúbirli bolıń. Ne deymiz endi? Mına xızmetlerińizde eki jaqqa teń buyıra bersin. Jorań Furqattan. Xızmettemiz, jora. Atabek jora, Dilshada qurdas, sizlerge baxıt tileymen, baxıtlı bolıń. Eń menemen degen semyalardıń biri bolıp júre ber, jora. Xızmetińiz eki jaqqa teńdey buyıra bersin. Úbirli-shúbirli bolıp, balalarıńızdıń qızıqların kórip júre beriń, jora. Biz Atabek kelinimiz benen baxıtlı bolıp, úlken shańaraqlardıń biri bolıp júre bergeysizler. Baxıt tileymen, baxıtlı bolıń. Hár dayım oynap kúlip júre beriń. Baxıttıń ishinde bári bar deydi. Baxıtlı bol, inim. Atabek jora, baxıt tileymen, baxıtlı bol. Qurdas penen birge. Ne deymiz, shaqańız bir, túbińiz bir bolsın. Ne, eki jaqqa teńdey xızmetińiz buyırsın. Sonıń ushın baxıtlı bolayıq, jora. Atabek jora, qurdasıń menen baxıtlı bolǵaysań. Úbirli-shúbirli bolǵaysań. Aldımızda aman bol. Eki jaqqa tilegińiz teńdey buyırsın. Baxıtlı bol, jora. Atabek jora, búgingi bolıp atqan toylar qutlı bola bersin. Allayım, Qudayım qurdas penen baxıtlı bolǵaysań, ómir jasıń uzaq bolǵay, Alla taalam. Eń úlken jaqsı semyalı ata-anańnıń aldında, ata-anańnıń aldında eń jaqsı semyalardan bola bergeyseń, Alla taalam. Baxıtlı bol, jora. Atabek penen Dilshadanıń baxıt toyına kelip otqan ekenbiz. Toyları qutlı bolsın. Qudayım, eki jas baxıtlı bolsın. Dúnyada eń yaqshı tileklerdi usı bawırıma tileymen. Aǵamnıń kórmegen qızıqların kórip, más bolıp júre bergey. Qudayım 80-90-nan jashaǵay. Osılardıń kózleri jamanlıq kórmegey. Bawırım baxıtlı bolǵay, Qudayım.